дайын. Жүрегімді сақта. Жүрегімді сақта. Бұл алағай шақта. Бұл бұлағай шақта. Күнге керек жүрек. Түнге керек жүрек. Саған құнсыз болса, күлге керек жүрек. Жүрегімді жебе. Жүрегімді жебе. Өзің сүймеген соң, өзге сүймес деме. Жүрегімді қорға. Жүрегімді қорға. Соғып жүр ол сорға, соғатындай сорға. Жүрегімді тыңда. Жүрегімді тыңда. Шақырмашы құзға, батырмашы мұңға. Жүрегіме рақым, жүрегіме рақым. Жүрек деген сұлу, жүрек деген ақын. Жүрегімді сақта, жүрегімді сақта. Я тәңірім көз бер, жүрек көз жоққа.